Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Tingkhong Rongpi Vlogs channel. Pini vlog along ke Adam Asar along kepali dun-ikji pu, tangte nanglitum kecheng pen kejut an nanglang-ik bom ang, tangte kedamlo, nanglang-ik bom ang. अभी जा रहा है दोस्ती के साथ, आप लोग देखते रहिए। जा रहा है। आगे तक। दोस्ती के साथ जा रहा है अभी। Nang-ik bomlo jo non abang ke. Jirpo atum pen. अभी जाएगा प्रेजेंट को खरीदने के लिए जाएगा अभी बाजार में। आप लोग देखते रहिए, जाएगा अभी। Namai pilat lang le-iklo. Hello guys, non abang ke present nangnamlo jo. Tangte nangtum nanglang-iklo, kopi a-present nangpon-ik ma. Amun ta ador pen ne pute chom. Jo, pura arum arum. Oh. Oh. Aya. No, phule phukok ana dolaplo kejor. Dukan. Nang dolaplo je. Oke, Hemphu lo je. Gogoi dukan. Oh, Gogoi dukan. Oh. Thik ong kok. তোমালোকে এই জেগাতে দিছে। দোকানত আহিলে চব পাই যাব। তোমালোকে আহি যা। কম দামত পাই যাব তোমালোকে। Tray si pon jo duita ta. Pini ta tray si pon. Ya, tray do. Upload ekte de ma. Gora, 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 gora. Dam di nang dam. Dampo. Dah. Hello guys, non abang ke jo. Oh, adam along kili po, non non oh, le daprang po jo, tangte nangtum nanglang-ik bom ang kecheng pen kejut an. Finally, non abang ke adam along le dun palo nangtum. Aron kimi atum ta-ik-delo jo. Aron kimi atum adam. Khobor le si nangtum nangle dun-iklo non abang ke. Ante nangtum nanglang-ik bom ang koson son ne aron. Aron kimi atum. Hello guys, non abang ancho, ada ja el non hem dampo lo jo. Ante pini vlog abang ke la-an si kangton-iklo, kurvangthu, katukom. Bye bye.